Rogers, koman i lé ? Ah, bin, lé la. Sa va ? Nou fé ansanm, nou fé ansanm, bin, hein, la pli i tonm. La pli i tonm isi. Ah, la pli i tonm shé Kanal Austral isi, anfin, sé, mé ou néna in t-shirt marké Kanal Austral, Piment TV. Oui, moin, non, sa fé lontan, ouais, ouais, in ti... Na lontan sa, parske Piment TV na lontan, hein. Anfin, pa Piment TV, touzour la, mé sof ke nou mèt in ti pé an somèy, an atandan, parske nou lavé dé shèn de télé. Kan navé pa ditou, nou lavé dé. Kanal Austral é Piment TV. Hein, zordi, la mèt tout sur Kanal Austral, Piment TV in pé an somèy. Ouais. Mé ou, sé dèrnié tan, ou la ékri in morso pou Kanal Austral osi. Oui, la fé in ti pé Kanal Austral, sa i dat, moin, in an é dmi, in an é dmi, ouais. Mé a la mod la, mé té la avan. Té la pi avan, moin té rod fé in séga, Richard di amoin kan mèm, li fé pa sa an zouk. An zouk. In ti morso pou Kanal Austral, an zouk. Li di, ékout, fé la shanson, ma shant dési, oir si sa i pas. Hein. Si i pas pa, bin, nou la éséyé, nou la fé séga, mé konm le zouk la pasé. Hein, ouais, ouais, in zouk. Mé, ah, ou fé séga, ou fé zouk, ou fé slow osi. Slow, voilà, sa, in ti pé slow, slow, ou fé. Mé moin, pou fé dan mon sèn, mon répèrtoir, moin osi, mi yèm slow, moin. Hein. Ou yèm slow parske ou néna avèk ou, bin la, banna lé dèrièr laba la, nou, azot la, in bonpé bann demoun troizièm az, ou troizièm zénès, mi diré, voilà. Ou okip toultan banna, ou. Bin oui, voilà, bin moin, mi di aou konmsa, nou oblizé, bin, atann, kan i na laz. Hein, hein. Ouais, ou investi dan la troizièm zénès, konmsa. Ou investi pa, ou, voilà, ou rant dedan, ou rant dedan, voilà, hein, sé, na lontan, sa, moin, kan mèm, dan la troizièm zénès, la, nou lé avèk, dan mon asosiasion, nou na in trantèn adéran. Ouais. Mé konbien kan i fé adéran, i amenn dé pèrsone par nonm adéran, i fé, oh, 120. Ah, ouais. Ah, ou lé fouti. É i fo fé sort tout sa demoun la. Bin, la foi, ni fé, voilà, ni fé sort an bis. Ouais. Konm la semèn dèrnièr, nou té alé Mak. La semèn proshèn, sa fé Sin-Zil, ni mont pa, pou fé in ti partou, ni mont o Rann Truit, Salazi. Ah, dakor, dakor. É ansuit, zot i arèt par la. Ah, ou amenn klavié, ou amenn in ti lorkès mobil, hein, sono mobil. É apré, ou fé dans tout le moun. Hein ? Oui, voilà. Bin, moin, la, konm zordi, banna i vien dansé laba, lot koté la. Banna i vien dansé, voilà. I vien dansé. É kan ou voi kan i fé avèk nou konmsa la, banna i yèm tout. Le slow, boléro, i yèm tout. Tout. Donk, ou lé oblizé fé in pé tout. Hein ? In ti pé tout, voilà, lé oblizé. Parske, voilà, bin, troizièm zénès, banna i di, oh, bin, mèt morso Jérusalem, mèt morso la dans pi de rou. Ouais, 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 mé na mèm la dans sheval, in foi laba. Ah oui, ah, dans sheval, ouais, voilà. Ouais, ouais. Ouais, ou koné, hein. Bin, ékout, ou koné la, nou sa fé in ti kou tout suit la, laba, fé dans azot in ti kou tout suit laba avèk le morso de Kanal Austral. Nou va komansé konmsa. Bien sir, alé, alé. In ti morso, i apèl Kanal Austral, voilà. An zouk, hein. An zouk, nou la fé spésialman pou Jean-Claude, Kanal Austral. Voilà, avèk lékip é tout le moun, hein. Tout lékip, voilà, tout le moun. Mé bon, nou sava tout suit apré, rès la mèm, parske nou revien apré tout suit, hein, alé. Ala nou ariv, Jean-Claude, Kanal Austral TV. Alon, alon. Dan lé O Sint-Sizane, in ti vilaz abandoné, Jean-Claude i apèl ali Basin Labou. Tout bann zartis i pas la o Basin Labou, tou lé zour zot si randévou. O Sint-Sizane, in ti vilaz abandoné, Jean-Claude i apèl ali Basin Labou. Tout bann zartis i pas la o Basin Labou, tou lé zour zot si randévou. Kanal Austral, Kanal Austral TV, la télé regardée dans le monde entier. Kanal Austral, Kanal Austral TV, la télé bann Rényoné. Kanal Austral, Kanal Austral TV, la télé regardée dans le monde entier. Kanal Austral, Kanal Austral TV, la télé bann Rényoné. Sa Kanal Austral sa. Alon Jean-Claude é Julie. Yeah, yeah. Sa Kanal Austral sa. Alon Jean-Claude é Julie. Yeah, yeah. A la régie, Jean-Claude avèk Richard. Rogers lé la, émision Koz pou nou. A la régie, Jean-Claude avèk Richard. Rogers lé la, pou fé lémision Koz pou nou. Kanal Austral, Kanal Austral TV, la télé regardée dans le monde entier. Kanal Austral, Kanal Austral TV, la télé bann Rényoné. Kanal Austral, Kanal Austral TV, la télé regardée dans le monde entier. Kanal Austral, Kanal Austral TV, la télé bann Rényoné. La kuizine, Calix avèk Bernard, François é Toto, tou lé zour o Basin Labou. La kuizine, Calix avèk Bernard, Toto é François, tou lé zour o Basin Labou. Alon, Station Roger, alé, tap la min pou ankor Kanal Austral. É bien, tap la min. Alon, ankor, sé sho. Ankor. Tout le monde. Kanal Austral TV, Kanal Austral, ankor. Kanal Austral TV, Kanal Austral, tout le monde. Alon ankor. Kanal Austral, tout le monde. Tapé, tapé. Kanal Austral TV, sé sho. Ankor. Jean-Claude é Julie, alé. Sé sho. Tout le monde. Ébin, Roger, nou lé ankor la, nou la rotourné isi mèm, la, dan nout ti koin la. Banna lot koté laba, nou, nou lé sou lo kiosk isi. Ouais, la pli i tonm. La pli i tonm toujour. É donk, pou parl in ti pé de bann mizik, épi apré, sirtou de bann troizièm zénès, oui, troizièm zénès, troizièm zénès, ouais. Parske la, zordi, banna, ou la mèm banna isi, banna la fé pi manzé tout la zourné. Oui, banna, sa, zot i sorti, in. Oui, banna i fé rien, banna i sort toultan, i sort mardi, zédi. Ah bon ? Mardi, zédi, an week-end, non ? An week-end, non. An week-end, fo sa kaz, bann ti marmay ? Voilà, néna in pé bann ti zanfan, machin, voilà. Mé sa lo problèm, sa, in. Ouais, kan ou lé an troizièm zénès, la, in. Ba ouais, kan lo week-end lé aou, mé kan i ariv an semèn lé aou, mé kan i ariv an week-end, oblizé avèk ti marmay, bann ti zanfan. La, konm zordi, on di, na pa gingné avèk marmay. Ouais. Tu vois, avèk marmay, voilà, la, in problèm dan lékol, Ah bon ? É, anfin, Roger, sé koi sa, sèt album-la ? Mé la pa rien di, in, pou linstan. Pou linstan, lo tit, alor, sé koi, in album an projé, la, non ? Oui, in ti album projé, la, sinon, na kat morso, moin la fé pa avèk Richard. Na Lero, oui, na Kafrine Larou. Oui. Ah, Kafrine Larou, sé koi sa ankor ? Ah, ouais, ouais, sé Kafrine Larou. Moin té koné Tantine Larou. Ouais, sé Kafrine Larou. La, mintnan, Kafrine Larou. É apré, moin na in ti morso Maman. É apré, moin, in ti morso, voilà, Je t'aime encore plus fort, hein. Je t'aime encore plus fort. Voilà. Sa, sé koi ? Sé in slow, sa, oubien sé in zouk, oubien ? Mé té an zouk. Ah. Mé konm mi èm shant ali an slow, i fé plézir. Parske dan la troizièm zénès, kan i dans bonpé slow. Bin, slow, sé sa, ouais, ouais. É apré, li, machin, konm mi zoué bonpé mon klavié, é bin, li èm slow. Ah, voilà. Li èm dans a dé. Voilà. Li èm pa tro dans tousèl, sa, bann troizièm zénès la. Non, li èm pa dans tousèl. Ah, é apré, li èm dans kan la pran in konpagnon. É la, oui, mé zistoman, mé néna bonpé la pran konpagnon, i fé dé rankont, tousa, dan bann morso, oui, dans slow. Mé la, non, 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 moin, 10, voilà, bin, zot la pi de mari, lo mari lé mor. É la, zot i vien, zot i dans, zot i amiz azot, zot i éséy de reprann in ti pé gou a la vi, konmsa, la vi, bon, tu vois, sé sa, i fo, bin, demin néna mor, bin, fo an profité, bin, sa. É la, semèn proshèn, sa fé dîné dansan, é dézèm dansan, la kaz. Ah ouais, hein. Parske ou fé in pé de kaz osi, alor. Oui, néna in ti plas 40, 50 pèrsone. Ah, ou lé ékipé, voilà. Oui, voilà. Mé nou lé oblizé, parske, bin, in sal konm èl i kout tro shèr. Ah non, bien sûr. Ouais, ouais. É avan, konm avan, té fé 300, 350, é gingn pi la. Gingn pi la. É gingn pi, gingn pi. Ouais, ouais, ouais. Mé kosa la ariv aou dan la tèt d'okip bann troizièm zénès la, la ? La, ou vé fé konm, machin, la ? Joël Bègue. Joël Bègue, la, o Salazie, in ti koukou a Joël Bègue, Salazie, in. Ouais, Joël Bègue i fé la pli gro parti, la gro troizièm zénès. Mé moin, mi fé in ti parti, voilà, 40, é nou, nou néna in troup de 300 pèrsone. Ah, ah. Mé nou gingn pa invité la mézon, voilà, ou lé oblizé. 50 par 50. Ah, dakor. Par égzanp, la nuit, si moin isi, mon proshin i vien pa, li lès la plas. Ah, dakor, dakor. Shakinn i fé son tour, alor. Oui, mé ozaviron, nou na 1200 troisième jeunesse. Ah, 1200 troisième jeunesse. Ouais, 1200, 1200. Ah ouais, é ou okip in ti pé, na dot asosiasion. Na plizièr asosiasion, oui. Oui, voilà, nou na Pay an Ké, nou na, alé, Rogers, apré nou na lasosiasion, lasosiasion i apèl, machin la, avèk mon bèl-sèr. Ouais. Nou na troi asosiasion. É plis ou kont la vot, i fé kat, tu vois, kan ramèn sa la, i gingn pé, i gingn pa. Ah, i gingn pa, i gingn pa. Dakor, dakor. Bon, ékout, nou va fé in slow la, tout de suite la. Oui, la fé in ti slow. Hein, in ti slow, hein. É koman i apèl ? Je t'aime encore. Je t'aime encore plus fort. Je t'aime encore plus fort. Sa, sé morso la, la pran lontan, la, 1 an, 1 an é dmi, sa. Ouais, 1 an é dmi, 1 an é dmi, 1 an é dmi. Mé mari bien morso la. Oui, té imans, voilà, non, parske la shanson la lavé sorti, David Louisin la fé sort an zouk. Oui. É la, moin la di non, i fo li ay an slow. É la, sé Richard la refé le morso an slow. An slow. Hein, Richard de Kanal Austral, bien sûr, hein, ki la refé tout la mizik, ouais, an slow. É la, Richard i fé in bann, la shanson. É apré, ou bien shant par desi, apré. Voilà, é lé jan i èm sa, hein. I èm sa. É la, semèn proshèn, i pas a Sin-Zil, la. La Fosse PTT. Ouais. Zisteman, la, sa fé in koukou, la. Le prézidan la di amoin, par lé kou, le proshin kou, nou va mèt in randévou avèk ou. Lé bon. É konmsa, li va filé avèk li. Zot i va rien antann. Lé bon, dakor. Voilà, li va voir, zot va aranzé, soi li va donn aou dé zapartman pou le soiré, li va ni filmé. Ouais. Lé bon. Dakor. Hein, mi lès aou sa, alé in ti kou lot koté laba. Ouais. Sé la sèn laba, hein. Dakor. La sèn de Bassin Labou. Ouais, sèn de Bassin Labou. Apré, avèk se morso, Je t'aime encore plus fort. Plus fort. Voilà. Hein, lé bon ? É bon, tout bann dansèz, tout bann lékip avèk ou. Bann laba, hein, lé bon ? Ok, lé bon. Alé, lé parti, alor. Alé, lé parti. É rès la mèm, nou revien dan in ti instan. On y va. On y va. Allez. On y va. Au profond de moi, je ne puis jamais te voir. Pourtant voilà, tu es toujours près de moi. Et moi, je fais semblant d'y voir. Même si tu me quittes, je pourrais vivre sans toi et moi. Au profond de moi, je ne puis jamais te voir. Pourtant voilà, toujours près de moi. Même si je suis la vie, je serai rien sans toi et moi. Tout le monde, je t'aime encore plus fort. Malgré, je pense plus à toi. Même si la vie de nous, ce sera rien sans toi. Encore, je t'aime encore plus fort. Mon doudou. Malgré, tu penses plus à moi. Même si la vie de nous, ce sera plus rien. Toi et moi. Un petit coup de saxo. La min anlèr. Je ne puis entendre te dire je t'aime. Au fond de moi, tu restes toujours le même. Tu m'avais juré d'être fidèle. Et pourtant voilà, Je me sens seul. Je ne plus entendre dire je t'aime. Au fond de moi, tu restes toujours la même. Tu m'avais juré d'être fidèle. Pourtant voilà, je me sens seul. Je t'aime encore plus fort. Fais du bruit. Plus à moi. Mais si la vie nous touche, ce sera plus rien sans toi. Et je t'aime encore plus fort, mon doudou. Malgré tu ne penses plus à moi. Même si la vie nous touche, ce sera plus rien sans toi. Ne te force pas à dire ces paroles. On ne peut pas tenir tant qui s'envole. Même si tu pars, ne te retourne pas. À mes yeux, tu n'existes plus. Ne te force pas à dire ces paroles. On ne peut pas tenir le temps s'envole. Même si tu pars, ne te retourne pas. À mes yeux, tu n'existes plus. Je t'aime encore plus fort. Fais du bruit. Allez. C'est chaud. Même si la vie nous touche, ce sera bien toi et moi. Et je t'aime encore plus fort, mon doudou. Malgré tu ne penses plus à moi. Même si la vie, ce sera plus rien, toi et moi. Mèrsi zot tout. In ti koukou pou Lulu. Alon, Lulu. Alé, Lulu. Alon, Marie-Lourde. Alé. In ti koukou pou Annie. Alé, Annie. Sabine. Alé, Sabine. Sylvette. Oui, alé, Sylvette. Carmen. Carmen, alé, Sylvette. Charlo. Eliette. Koukou. Mèrsi zot tout. Ében, nou rovoila ankor apré se morso ankor. Rogers, je t'aime encore. Je t'aime encore plus fort. Je t'aime encore plus fort. Voilà, voilà. Néna Christophe Huet la rozoinn anou. Christophe, koman sa va ? Ah, sa va bien, super, nickel. In tan de pli. Non, in tan de pli, kontan de rozoinn in ti pé. Sa fé in ti moman moin la pa vni la. In ti moman, hein ? Tout à fait. Donc, mé sa fé plézir. Ouais, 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 ouais. Plaisir, donc, bah, écoute, mais espérons que ça continue, non ? Bah oui. En plus, là, aujourd'hui, avec mon ami Rogers, il est romantique maintenant, hein ? Bah, ma vi sa, li fé slow, koméla. Li fé slow, romantique, donc, ça fait un petit moment que je l'ai pas vu, mais ça me fait plaisir de voir, là, comment, avec la petite séparation et son évolution, c'est super. Ouais, ouais, ouais. É ou shant in ti pé de tan zan tan avèk Rogers, hein ? Oui, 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 oui. Mé non, zot group la ? Mé la Team Rogers, li, la Team Rogers, la Team Rogers, sé la bann a Rogers. La bann a Rogers. Sa, moin, ouais, in ti kou Rogers, alor, hein ? Rogers, hein, la bann a Rogers, hein. Sé in bann li néna dopi lontan, sa, parske mi koné azot dopi lontan, gran kamarad dopi lontan, hein. Li la, sé in gro, la, pinèz. Hein. Sa fé omoin 6, 7 an nou koné, voilà, de koman nou koné Kanal Austral, moin la koni aou avan. Hein. Moin la koni Jean-Claude avan, é apré, sé pa koman la fé koni ali. Oui, oui, mé té, sété in ti, an pasaz. Ouais, an pasaz. An pasaz, di moin, ah, li koné Jean-Claude, David Dupont, é voilà, é apré, moin la koni, machin, nou la boir in kafé sa kaz. Hein, hein. Ah bin, nou rès kamarad, sa fé 6, 7 an. Voilà. É moin, tazantan, mi pas, tou lé moi, kan mi fé in sorti avèk la troizièm zénès, mi pas voir ali. Ouais, ouais, ah ouais, voilà. Dakor, alor. Alor, ma alé voir in ti kou Christophe avèk out bann, ou laktualité du moman, Christophe, hein ? Alor, bin dakor, bin, laktualité du moman, la, sé la guèr, mé pa anvi parl de sa, parske oui, non, mé kan mi parl d'aktualité, mi parl bientôt d'aktualité mizikal. Alor, aktualité mizikal, oui, bin, laktualité, moin, mi sir plizièr ti morso aktièlman, ouais. Hein ? Moin la fé in ti morso d'ayèr ki plèra pétèt pa sirman a tout le monn. Hein. Sé in ti morso ki di, sur Poutine. Non, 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 non. Sur la déchetterie, non, mé sa la, parske, ouais, konmsa, sé pou sa. Sur la déchetterie. An fèt, sé in kolèg a ma fanm ke la ékri se morso, la di, é, mi vé ke ou shant sa pou moin. Ah bon ? É donk, nou lé antrin prépar se ti morso-la, lé pa mal. Sé in ti morso, lé jan ke lé in pé, sé la makotri, an fèt, ki lash dan le shemin. La makotri ou la makro, non, pa la, non, sé la makotri, mèm. Makotri, voilà. Sé la makotri. Makotri, ouais. Donk, bin, zot va rekonèt azot, hein, épi, bin, mi èspèr ke se zour-la, kan zot va voir moin pasé, sa sra pa èk se fizi su zépol, puisk a priori, mintnan, i dégèn fasilman. Ah bin oui, ah bin oui, ouais, ouais. Eh bin, ou sa shant in ti morso pou nou, hein ? In ti morso ki parl de la montagn, hein ? Alon mont la foré, ouais. Alon mont la foré, in klip ki la été fé dèrnièrman, hein, oui, ouais, chez toi-même, d'ailleurs. Oui, é la foré, sé in afèr ou koné bien, sa. Sé in ti domèn ke mi koné trè bien, ke moin lavé abandoné in ti pé é ke mintnan moin lé antrin de reprann, puiske moin la repri in lisans pou forséman rekourir in pé, puiske ah, ouais, avèk, ah, ou la touzour été in gran sportif. Ou vélo dabor, hein ? Ouais, de la kours a pié dabor. Kours a pié dabor. La kours a pié, mi té footballeur, kours a pié, mé i fé tout. Mintnan, avèk laz, on se fait rattraper par l'âge, il faut s'assagir. La musique, ça nous apaise. Ah, dakor. Donk, le vélo, la kours a pié, la mizik, ouais, voilà, é tout sa, é tout sa, i fé in bon anbians, hein. Tout à fait, tout à fait. É de tanzantan, kan Rogers avèk sa team, hein, li sa bat karé par la avèk son troizièm zénès, ou suiv ali in ti pé dèrièr, ou sa fé in ti pé la mizik, hein. Oui, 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 oui. Lé bon, non ? Sinon, sé par téléfone ou koi ke se soi, mé nou gard le kontak. Ah, dakor. Rogers, hein, é Christophe, hein, Christophe Huet, hein. Oui. Ouais, hein, Léro Christophe, i apèl sa. Koman ? Léro. Léro ? Sé in éro, sa. Ah bon, mé kan ou di léro, moin, parske ou koné, nou lé dan la zone éro, donk du kou, léro, léro, lé sonor de Trébuchon, hein. Oui, ouais, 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 mi oi, mi antann osi, hein, hein. Merci bien pour le morceau de Kanal Austral. Oui, merci bien pour la chanson Je t'aime un petit peu, beaucoup. É la, néna Monique ki ramèn pou zot an plin milié d'émision. Voilà. Sé le rékonfor. Voilà. Sé le rékonfor. Sa, sé koi, sa ? Sa, sé le patate douce. Patate douce, d'accord ? Oui, patate douce. C'est confiture de patate douce. Ouais, on est aimés, nous, hein. Mi voi, mi voi, mi voi, mi voi, mi voi, mi voi bien. Hein ? É bin, é Monique, hein, ou lé an plin émision, hein, li débark. Voilà, voilà. Bon, bin, mi lès azot, parske moin, mi sava in ti kou oir Christophe avèk, bin, banna tout vni bat karé oir Christophe, parske, oui, ou la shant in morso sur la montagne, la, hein ? Ouais. Bon, hein ? Ouais, d'accord. D'accord ? D'accord. Épi apré, nou di konmsa, zot i vé oir le klip, zot i pé alé soi sur Kanal Austral, bien sûr. Oui, sur Kanal, ouais. Le clip lé ankor an difizion. É ansuit, sur les réseaux sociaux, sur YouTube osi, sur YouTube, zot i pé retrouv osi se klip-la. Lé bon ? Voilà, merci beaucoup. Lé bon, nou sava ? Allez, merci beaucoup, tout le monde. É mont amoin in ti kou, kosa néna dan zot zasièt la. Oh là là. Alors, un café avec un patate au sucre. Patate douce. Mais attention, le patate lé bon, hein. Le patate lé bon ? Ah, mi voi sa, mi voi sa, la amenn in morso osi pou moin, mi sa gouté alor. Bon, bin alor, nou retrouv talèr alor. Merci beaucoup. Allez, allez, à plus tard. Au revoir, Jean-Claude. Sa sé spésial pou Kanal Austral. Alon trap ton soulié, té ti frèr. Alon mont la foré. Travèrs nout ti péi, nout paradi de fé. Bann fèy la pré fané, té ti frèr. Krak sou nout doi pié. Solèy i pèt an flèr. Alon profité. Alon profité, té ti frèr. Alon profité. Alon profité, rasine atèr, gard pa dèrièr. Alon profité, té ti frèr. Alon profité. Alon profité, rasine atèr, gard pa dèrièr. Nou tras nout ti santié, té ti frèr. La rozé desou ton pié. La pang desi ton tèt. Apré rod son manzé. Banbou la antrinn shanté, té ti frèr. Ti rènèr kadansé. Brouyar fine arivé. Lankor dan santié. Alon profité, té ti frèr. Alon profité. Alon profité, transpirasion nou sort tonbé. Alon profité, té ti frèr. Alon profité. Alon profité, transpirasion nou sort tonbé. Solo. Alon. Se zourné ke nou la pasé, na bonpé i gingn pa fé. Ké pa la maladi, gingn pa kit son shé li. Péizaz nou la travèrsé, té ti frèr. Pa pansé nou la pou zot. In ti romans kréol. Na fé voiyaz azot. La bien profité, té ti frèr. Vréman bien profité. La bien profité, dan fon kayaz, shemin galé. La bien profité, té ti frèr. Vréman bien profité. La bien profité, dan fon kayaz, shemin galé. Oh, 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 oh. Sa va, ou la rozoinn anou, ou la rozoinn lékip de Rogers, hein, ki té manz son ti gato patat. Voilà, oui. Avèk osi Christophe Huet avèk nou osi, la, avèk son gato patat osi, hein. Bravo, bravo, parske mi vien voir ali talèr, mé mi koné mèm pa si li shant. Donk la, li va fé anou in ti morso, hein. Ah, ouais, in ti karapèl. Ou lé plito dan kèl tip de, dan kèl rejis, konmsa, di sa, hein ? Ah, moin, plito akoustik. Bann trik plito shanson d'amour, bann trik konmsa. Ah, ouais, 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 ouais. Ou lé pa mizik irbèn tro, non ? Non. Pa tro mizik irbèn ? Ouais. Kosa ou shant konmsa ? Parske ou la pa in klip, ou ? Non, ma pa in klip. Pa ankor ? Non, mé na dé morso anrozistré ? Anrozistré. Non, anrozistré, lé pa anrozistré, mé navé in morso ke nou la tir si, zis anrozistré, koi. Ah. Apré, la, lo morso, sé dési mon maklé, ou koné, hein, si kèl koté i lé. Ah, voilà, ou fine pèrd tout morso. Non, mé non, ankor, non, ankor, mé bon. Ankor, é sur YouTube, tout. É sur YouTube, oui, an odio. Oui. É koman i fé pou trouv out morso sur YouTube ? Ah, tap JCG, Love OKLM, ou sa. Hein, koman ? JCG, Love OKLM. Ah, dakor, hein. É in ti a cappella ou mèm morso, koman i fé sa ? Koman mi fé ? Oui, koman i shanj lé tèks, lé machin, in ti a capella konmsa. Ah, mé la, konmsa, si ou vé. Oui, la, konmsa, oui, oui. Ba, alé, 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 nou lans, nou lé pré, nou. Ah, alé, alé. Voilà. Je voudrais qu'elle me rende dingue de son amour tellement immortel. Quand je sors de chez moi, ben je l'appelle. Ben ouais, elle est tellement belle, son côté caractère, j'aime bien. Elle sait bien comment faire pour me mettre bien. Quand on est à côté, ici ou chez moi, pas besoin de te faire un schéma. C'est tellement cool pour moi que toi-même tu l'imagines même pas. On s'en va partout où tu veux. Tant que mi lé dan out bra, mi vé sa ziska mon kèr i arèt bat. Ah, bravo. Super, bravo, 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 hein. Franchement, an a capella, ah ouais, si ou vé shant an a capella konmsa, ou gingn shant partou, hein. Franchement. Voilà, voilà, voilà. Rapèl amoin in ti kou, non, koman i ékri ? Jean-Charles Grégoire. Jean-Charles Grégoire. Mon nom, c'est Grégoire. Voilà. Hein ? Tu vois, néna des artistes cachés dans l'ombre, tu vois, il faut amener. Ben, voilà, voilà. Présente à nous ce matin. Voilà. Ah non, moin lès ésprè, sé le suspense, sa. Surprise. Surprise, surprise. Ah. Ti malin, sa. Ok, ok. Bon, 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 nou artrouv in proshèn foi, alor. Merci, oui. Hein ? Bah oui, merci, bien sûr. Mé la, sa va aprésié out gato patat. Ah, tout à fait, tout à fait. Hein ? Il est vraiment bon. É apré, out ti kafé a koté osi. Ouais. É apré, nou artrouv proshèn foi. Ah, super. Christophe Huat té avèk nou. Bien entendu, Roger osi té avèk nou dan sèt émision Parole d'artiste. É ansuit, Grégoire, koman ? Jean-Charles. Jean-Charles, hein. É donk, banna i pé trouv in ti pé de son sur YouTube. La proshèn foi, nou nora forséman in clip ki sera shé nou. Ah, oui. Sé bon ? Oui. Ok, alor, à bientôt. À bientôt. Alé, nou artrouv. Alon, ni ariv, Jean-Claude. Alon. Tout le monde, fé du bri. Tapé lé min. Pi tap, tap. Sizane, in ti vilaz abandoné. Jean-Claude i apèl ali Basin Labou. Tout bann zartis i parl la-o Basin Labou. Tou lé zour, zot i randévou. Dan lé o Sint-Sizane, in ti vilaz abandoné. Jean-Claude i apèl ali Basin Labou. Tout bann zartis i parl la-o Basin Labou. Tou lé zour, zot i randévou. Kanal Austral, tout le monde. Kanal Austral TV, la télé. Dans le monde entier. Kanal Austral. Kanal Austral TV, la télé. Des Réunionnais. Kanal Austral. Oh, oh. Kanal Austral TV, la télé. Regardez dans le monde entier. Kanal Austral. Kanal Austral TV, la télé. Bann Réunionnais. Sa ! É Julie. Ankor. Sho, sho. Alon ankor, dé Julie. Kanal Austral, Kaliz avèk Julie. Lé la, émisyon Koz pou nou. A la rézi, Kaliz avèk Julie. Lé la, émisyon Koz pou nou. Kanal Austral, tout le monde. Kanal Austral TV, la télé. Regardez dans le monde entier. Plus fort. Kanal Austral. Kanal Austral TV, la télé. Bann Réunionnais. Kanal Austral. Kanal Austral TV, la télé. Regardez dans le monde entier. Ankor. Kanal Austral. Kanal Austral TV, la télé. Bann Réunionnais. Fé du bri, tout le monde. Kaliz. Alé la, pou zot kalabo, la kuizine, Kaliz avèk Bernard. Zot voi, pou zot Basin Labou. Sé sa ! Tapé ! Alon, alon ! Pli for ! Pli for ! Alo ? Alo, alo ? Alo, alo. Alo, Kanal Austral. Tapé. Sé sho. Ankor. Kanal Austral TV, la télé. Ah, eh, eh. Kanal Austral. Ah, eh, eh. Kanal Austral. Eh, eh. Kanal Austral. Eh, eh. Kanal Austral. Austral. Kanal Austral. Ah, eh, eh. Ankor pli for. Eh, eh. Sé, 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 sé. Oh la la. Kanal Austral. Sé sho. So kouzine. Mèrsi.